Chin miphun hi timhtuahnak le kan daithlang a theipar zun lei tu ah khin kan buai i timhtuahnak he a biapi deuh i i lobi te tuah i theipar tampi zun ah tim phun khi kan si kan nih hi i ṭhuthmun in bawmchantu ra hna seh, van in kan herhmi rak tla seh ti Jehovah Jireh phun kha kan zumh dan khi a lettelam si. Jehovah Jireh kong hi biatak tein ve ah i cawnpiak hau khin kan um. Evangelist tampi, pastor tampi, zumtu tampi Jehovah Jireh kan i cawnpiak ning zong hi a si deuh tawn lo. A ruang cu kan ṭhut sawh kan to sawh kai a ni kan ka chung i rawl rak tlak ding phun khin kan zumh sual tawn i ti. A taktak ahcun i timhlamhnak le kha bantuk i hi biatak te amah Pathian bochan bu te cawlcanghnak lei kam tu kha i a si deuh i i cu bantuk cun atu hi kan nih hi zei kan ti hnga tuan ah ka chim cang bantuk kan raltuknak kum li chung kan raltuknak voi 340 le voi hnih kan raltuknak vialte phu dang he kan raltuk ṭinak vialte cunin vei vialte kha kan kan zoh ṭhan dih ve kan zoh ṭhan dih ve i tactical analysis ti tactical analysis kha ṭha tein kan tuah dih kan tuah dih i a hlei tein vei tiang kha taingen taingen kha breaking point ah kan nih kan ruahmi kha si taingen hlan vialte kha cu tam deuh kha vei a rak si ralhrang convoy pawl ti sitcawng pawl rak si ma cu cunin ri kha kan nih kan rak i tel lo an kan sawm lem lo e ma cu cun Lailenpi kan rak i tel lo i rizua tu khan kan van i tel i kha pawl sakhan le meeting tete kha van i peh ziahmah i ti ma di khan in ta bungzung si bungzung kha kanmah archuang tlang operation kan timi kha si te CNA CS kha kan sawm i amah comment in bungzung kha kanmah inntek ṭuanvo laknak bak in kan lakmi kha si. I ma cucun taingen kha aa pe i mah ah khan breaking point te ah khin kan ruahmi cu taingen kha si. A ruang cu taingen ah khan zei hi dah challenge thar kan ngeihmi a um ti kha kan van zoh tikah khan challenge thar a chuak. Mah cucu nan theih ciomi si bangka ṭha kha si cang. Bangka ṭha si i mah hnu khan cun taingen di khan cun Tonzang lei kan va kal kha si. Tonzang lila zong ah khan building ṭha kha kan challenge a si colh cang. Mah cu cun in Tilim operation Matupi kan pe Matupi tu cu khi a a cawh hnok ngai a complicate ngai a ruang cu ramkhel thil zong tampi aa tel tikah khan te kha pawl zong kha kan van zoh chih tai Matupi tu khan cun khi political issue kha tam ngai te aa cawh choroi chih i atu Thantlang zong kan van Tilim operation 4 kan kal tik zong ah khan challenge kan ngah ṭhan mi kha kha bantuk kha ah khan vei ah political issue kha cu um ti lo ani tu kha cu vei tu deuh kha si building ṭha ṭhiamṭhiam kha si i ti bantuk pawl cunin i tactic tete ti i kan luh hnawh ning kan kah ning i ti bantuk te hna tactic pawl zong kan zoh tikah khan kan nih cu conclude kan tuahmi cu a biapi cun vei kha si ko timhlamhnak a hlan kan te timhlamhnak te Cunin kan nam te tikah hin tactic a biapi, biuha te kha ti, tactic a biapi ti kha bia kan funmi si i cu vialte cu ṭha tein kan tuah i kannih hi ral kan tuk paoh zong ah hin nihin tiang hi ralbawi vialte ṭha tein meeting kan tuah ta peng. I tactic kan suai i mah kha khan hitin sisehlaw ṭha lai ti kha ral sining zong kan zoh tikah kan suai mah hnu cun kan ralkap vialte kha kan fianter dih hna. Kan fianter dih hna i i nan nan nih cu zat hika hin nan kal lai cutin a si lai khatin a si lai an nih cutin si lai ti kha anmah rian siseh cun an hawile rian siseh an dihlak te kha fianter ta dih kha kan nak kha kan tuah peng. A ruang cu nunnak thap bak in ral atu ding an si zeidah ka tuah lai ka hawipa nih zeidah tuah lai a hnulei pawl nih zei an rak tuah lai ti thei lo i nunnak thap i va kal u law va kap u ti sawh menmen kha kan nih kan duh lo. I cucaah cun ruahnak chuah nan duh si cun chuah u cunin khi hal nan duhmi um si cun hal u thei lo le lungpiang lo le nan cohlan lomi thil khan nunnak thapter kan in duh hna lo ti kha kan nih cu kan ti pengmi kha si i i cucu kan i timhlamhnak le tactic kha a biapi in kan ruah i Pathian nih kan umpi te kei vang zuan zong nunnak liam um lo te bakin kan lak. Khemtlang voi kan lak zong nunnak liam um lo te bakin kan lak khawh. I cucu Pathian umpinak le mizapi dirkamhnak thawng na si. I cu chungah cun i timhlamhnak a hlan kan i timhlamhnak kha kan ral teinak. Cunin kan nam lai tikah tactic ṭha tein suai ṭi i nunnak a thapmi kan ralkap vialte lungpiang cikcek tein cohlan dih i ṭha te i ceih ṭi i kal ṭi kha Coordination a ṭha ko cu cooperation a ṭha. I bawlung kan chuih i a hnu a lai a hmai a kawl bawh tiang kan dihlak te khi kan ṭanṭi thiam i teamwork kan ngeih lawnglawng ah bawlung chuih cu tei si. A hmai kalmi lawng i in ral tai a si lo, a lai um lawng in ral tai zong si lo. I kha bantuk kha si ca khan kha pawl tete kha si. Cucaah cun i a tawinak in chim ahcun vei ah hin ral teinak ding ca hin thil pathum a tumtlang in a tenek a tampi lakah te a tumtlang in kan dihlak te kan ruah ding ah a biapi mi cu zeidah si ti cun a pakhatnak kan ral kong si. Kan ral kong hi kan hngalh bak a hau. Zei bantuk in dah an si, zeitin dah an um ṭhut ning si, an cawlcangh ning, an umnak hmunhma zeitin dah si, an thazaang dernak ṭhawnnak zeidah si, an i ṭhithruai ning le vei vialte zong kha kan theih dih hau. I ral kong kan theih bak a hau pakhatnak. Pahnihnak ah kanmah kong, kanmah hi tah zei bantuk dah kan si, zeitluk dah kan si, zeitluk dah kan tuah khawh, i ti bantuk kan ralkap hna zong zeitluk dah an ral a ṭhat, an thinlung i ke an ruahnak, an taksa, an ṭhawn, an der, an zeizong vialte zong kha kan theih dih cikcek kha a hau. I cunin ke a pathumnak ah khan cun civil consideration ti mizapi zawn ruahnak kha si. Hi kan raltuknak nih mizapi ca ṭhathnemnak maw chuah, fahnak dah chuah. Hi cu cu cikhat ca maw si, caan sau ca maw si, cun hi nih hin zeitluk in dah mizapi cungah impact a ngeih lai ti vialte zong kha kan ruah i cu pathum cu buaktlak in kan ruah ṭi thiam hnu ah khan cun a phi chuak ko cu. Cucaah tu hi Hakha laknak ding caah hin kan ral sining hi zei bantuk dah si? Kan hlah dih cikcek, kan hngalh dih cikcek. I kanmah thazaang, kanmah kan sining tah zeitluk dah si? Kan i zoh. I cun kha mizapi cungah zeitluk in dah ke impact a ngeih lai? Mah pawl kha kan kan zoh dih cikcek i mah chungah cun ral kan tai ṭung i mizapi caah impact negative impact mu fahnak harnak a tlawm bikmi zeidah si lai ti kha kan nih kan ruahmi si. Cucu kan tuah khawhnak hnga ding caah khan kan i timlam. Kan i timlam i cu kan i timlam tikah cun kanmah minung kan i timlam a hau, hriamnam kan i timlam a hau. I cu bantuk in raltuk ṭinak kong le phunphun kha kan i timlam ṭi a hau i i cu chungah cun vei zong ah khan taingin taingin kan ton dih bak khan meeting kha kan nih kan tuah kha si. Mah cun ṭha tein vei ah review kan tuah tikah khan i kan 2 kg bomb pawl nih hin ral hi a tai ti lo. Hnahnawhnak cu pek kho ko na te ral a tai ti lo. I cucaah cun bomb ngan kan hau, bangka basta te hna kan hau ti pawl kha ṭha tein kan tuah dih. I atu Thantlang CDF zong kha ukte zong kha ṭha tein kan i chawn. Kan nih explosive production ti bantuk le project kan ngeihmi pawl kha kan plan tiang kha ka piah ṭha tein kha kan nih a thok ding kan si caah kanmah lawng in kan tuah si cun kan rau deuh lai. Nan nih hi bungtlang hi ve ah a um cia cang i nanmah he join in kan tuah si cun nan nih nih hi pawl hi pawl nan tuah, kan nih kan tuah lai an ti lai i a rang deuh lai i tlamtling tein hi pawl raltainak kan herhmi kan ngei lai tiah ka ti. I kan nih unau kan si, kan biaruah zong khi capo hna in kan i ti pah, kan i ti hram pah i ti. I ukte hna nih cun ve ah sekam tu tiang hi zei ngaingai dah nan tuah khawh bal tiah khan a hei ka ti capo biatak khin. Kei zong nih aw tu tiang na tuah khawh mi hnu cun na tuah khawh mi nih cun hi hnu cu ral a tai ti lai lo hen cu tiah khin ka hei ti ve i i ka hei chim duhmi cu atu Thantlang Tilim Operation 4 kan thok tik zongah kan tap kan tapnak cu tainge nih kan challenge kha si ko cu kan keimah ka hmuh ning mu atu tiang zong ral kan tai khawh lonak kan tapnak cu kha bantuk kha a si tikah mah kha kan tai khawh nak hnga ding ca te kha i a biapi cun i timh a hau. Cucu timhlamhnak kan timi ah khan vei sawh kha a si lo, a facang le a eidin kong sawhsawh kha si lo, facang le eidin le herhai si ai cu a chuak te ko lai, a um cia dihmi si. Asinatein ke khap aw kha pawl kha cu kan va cawk khawh a ummi pawl kha ti tangka um cun kan cawk kan lak lai kan thiar lai natein atu kan ral tainak hi a um ciami cu si ve ko kan herhmi hi ruang cu company mek cia tampi ram ṭha ṭha nih an chuahmi tampi na kan va caw kho ma ti kan caw kho ti lo. Mah ca cun kan ser a hau i kanmah nih ser a haumi pawl an si. Cucu timhlamhnak ding ca khan a herh ngaimi si tikah hin tangka tampi herh kha bantuk pawl kha ti. I atu hi kan nih hi kan project le vei pawl vialte hi i ve ah hika hin lua hlin in kan GS nih hin a hruai i tlam a tlinh ngai. Atu hi kan percentage cun tam ngai te kan success cang, 70 80 kan success cang. Cun cheukhat cu A technology kan success natein a material kan zal kho rih lo hei ti bantuk te hna kha an um i ti. Cucaah tuan ah ka chim bantuk khan Hakha hi i mizapi cungah negative impact tlawm bik a khualipi zong rawk lo te ral tei ṭung ding in saduhthah timhlamhnak kan ngei i cu bantuk cun na duh ve ko a si ahcun na chawva rak chuah i na tangka kan herh bikmi a si ko i cu bantuk i tangka na thawh khawhnak ding ca khan kannih nih biachim kan thiam lai lo. Atu in zeitluk ka chim zongah na rem lo phun ka chim khawh men cu. Sinatin a herhmi cu a herhmi si ko a chim ka thiam lo zongah mu na lung kan thawhter lo zongah capo biatak ka chim tawn atu pau dothlennak hi pau dothlennak i bank bank cu lungthin a si tiah ka ti tawn. Kan lung a thawh a si cun kan pek i makhan a kal thluahmah kan lung thawh lo cun kan pe duh lo a, a zor thluahmah ko cu. Caan tampi ahcun ti i kan hawinu pakhat nih timi cu Chin miphun hi tlangau hi zumi tlangau phun in dothlennak tuah kan hauhmi hi cu zaangfak ngai kan si tiah a ti. Cucu ka ruah bal ka rak ruah bal lomi si. Mizapi zong hi ti tlangau i chimh chom le auh chom in ti zingkhat lungthawh le zankhat lungthawh men in dothlennak ah kan pek i kan ṭuan tikah hin ralpi tei ding hi a hla ngaimi hna khi a lo tawn. Sihmanhsehlaw mizapi dothlennak si a ṭha ko. I ṭha tein khua kan ruah i timhlamhnak ca khan kan pek cia hna hau rak pe cia u. Cucu kan ral teinak ca si lai ti kha atu i Pu Mawi timhlamhnak kong na van timi te kha khi ka van chap chih ṭhan rih. I a herh tuk mah te kha biapi bikmi si i tei khawh ding ahcun kan i timhlamh cia hau ti te kha van nolh ta chap ka duhmi si Pu Mawi ka lawm.